20 នាទី slide ខ្ញុំអត់មានច្រើនទេអាចទប់ទល់បានអញ្ចឹង first slide នេះគឺផ្សាយពាណិជ្ជកម្មពី Deloitte Global Deloitte Global មាន revenue ឆ្នាំ2021 $50.2 billion the world largest accounting firm ហើយយើងមានស្ថិតិច្រើនទៀតមានបុគ្គលិកប្រហែល350,000 នាក់ worldwide ប៉ុន្តែនៅខ្មែរយើងតូចនៅឡើយទេមិនតាន់ដល់ប៉ុណ្ណឹងទេនៅខ្មែរ office យើងនៅអគារវឌ្ឍនៈក្បែរនេះអញ្ចឹងខ្ញុំអាចដើរមកខាំមិតបានអញ្ចឹងអ្នកធ្វើការនៅនឹងអាចដើរមករៀនខាំមិតបានថ្ងៃក្រោយហើយសេវាដែលយើងផ្ដល់ឲ្យមាន globally ក៏ដូចជាស្រុកខ្មែរដែរយើងមាន5ហ្នឹងសេវាធំគឺ audit និង assurance tax and legal risk advisory financial advisory and consulting ចឹងក្រុមហ៊ុន the big 4គេអាចចែកជា service ផ្សេងពីនឹងអាចមាន3មាន4អីអញ្ចឹងស៊ីសងនឹងគេ split ទេប៉ុន្តែសេវាវាមានគ្រប់ដណ្ដប់ប្រហែលគ្នាជជែកព្រឹកនេះគឺឲ្យខ្ញុំជជែកពី role and responsibility of auditor ចឹងមុនដំបូងមើលថា auditors នឹង provide អីគេចឹង auditor provide audit service review agreed upon procedure accounting advisory and other services relating to accounting សម្រាប់ audit ចឹង4សេវាផ្សេងទៀតគឺផ្ដល់សេវាផ្សេងក្រៅពី audit review ហ្នឹងទាំងអស់ប្រហែលទាំងអស់បាទអញ្ចឹងយើង focus on audit the main purpose of external financial audit អញ្ចឹងនេះជាសម្រាប់ប៉ុណ្ណឹងមិនមែនany audit ទេគឺ external financial audit ព្រោះ audit មានច្រើនមាន IT audit មាន whatsoever ច្រើនទៀតគ្រាន់ថានេះយើងនិយាយតែពីរឿង external financial audit the purpose of the audit is to enhance the degree of confidence intended of intended users of the financial statement ចឹងកូនសិស្សខាងអត់ច្បាស់ជាស្គាល់ហើយណាអីគេជា financial statement យើងមាន5 component ធំហ្នឹង P&L balance sheet អីតទៅទាំងអញ្ចឹង auditor គឺទៅ audit financial statement ហ្នឹងដើម្បីឲ្យអ្នកប្រើរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុហ្នឹងមានទំនុកចិត្តជាងមុនបើសិនជាយើងឲ្យរបាយការណ៍2មួយ audit មួយអត់ audit គេជឿលើរបាយការណ៍ដែល audit ច្រើនជាងមានន័យថាអញ្ចឹងដូចជាខាងពុនអាដាមរតនាក៏បាននិយាយថាឥឡូវចង់តម្រូវឲ្យរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុទាំងអស់ត្រូវ audit ហេតុអីបានគាត់ឲ្យអញ្ចឹងគឺពីគាត់ជឿលើរបាយការណ៍ audit ជាងរបាយការណ៍ដែលអត់ audit ហើយ users កន្លែងនេះខ្ញុំ highlight user មានច្រើនណាទីមួយដោយពន្ធដារក៏ជា user financial statement គាត់ចង់បានរបាយការណ៍ហ្នឹងឲ្យជឿជាក់បានជាងមុនទី2ដូចជា shareholder របស់ក្រុមហ៊ុនគាត់ចង់ដឹងថាតើអ្នកធ្វើការឲ្យគាត់ហ្នឹងរៀបចំរបាយការណ៍រញ្ញវត្ថុហ្នឹងត្រូវត្រឹមត្រូវអត់អញ្ចឹងគាត់អាចទុកចិត្តរបាយការណ៍ audit ទី3ដូចជាបុគ្គលិកនៅក្រុមហ៊ុនហ្នឹងទី4ដូចជា bank investors ដែលគាត់ចង់ invest នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងហើយជា user of that financial statement audit គឺ improve that confidence of that user ចឹង responsibility of the ក្នុងនេះដាក់2សំខាន់គឺផ្ដល់ទស្សនៈឬក៏ opinion ហ្នឹងទៅលើ financial statement ព្រោះយើង audit financial statement audit ហើយធ្វើអីគេផ្ដល់ opinion លើ financial statement ហ្នឹងដែលវាមាន3 4សំខាន់យើងថា true and fair except for disclaimer adverse អញ្ចឹងអាហ្នឹងបើចង់ចេះតលទៅ audit ឬក៏រៀនពី CAMAT ប៉ុន្តែរៀន Hello យើងរៀនបានតែទ្រឹស្ដីភាគច្រើនដល់ពេលយើងទៅធ្វើការ accounting firm គឺយើងអនុវត្តអញ្ចឹងបានយើងចេះ more detail practical experience បើរៀនតែទ្រឹស្ដីជួនកាលយើងអត់យល់ថាទ្រឹស្ដីកន្លែងហ្នឹងគេនិយាយអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចពិតប្រាកដទេទី2ក្រោយពីយើង audit យើងឃើញមានអាចថាជា issue អាចថាជា internal control improvement អាចថា compliance ជាមួយ accounting auditing ឬក៏ audit regulations and so on អញ្ចឹងយើង communicate យើងជជែកអាហ្នឹងរាយការណ៍អាហ្នឹងទៅ
shareholder of the company ចឹងពីរ objective សំខាន់កន្លែងហ្នឹងពួកយើង audit ជួនកាលយើងចំណាយពេល2អាទិត្យជួនកាលចំណាយពេល2ខែដល់ពេល audit 2ខែហើយមកបានទៅសេតែមកបន្ទាត់ទេ true and fair ឬក៏ except for true and fair បានតែប៉ុណ្្នឹងព្រោះយើងចំណាយពេល2ខែហើយបើប្រទេសធំៗគេអាចឆាយរាប់លានដុល្លារសម្រាប់តែមួយ paragraph ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមាន procedure ក្នុងនឹងច្រើនបាទនេះជា key slide របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំគិតថាវាគ្មិនមុនគាត់និយាយបានច្រើនហើយកន្លែងនេះគឺ knowledge skill and challenges ចឹង role responsibility យើងឃើញហើយពីមុនគឺយើង audit ដើម្បី give opinion លើ financial statement ដើម្បី report issues to shareholder and also to enhance the confidence of the financial statement ចឹងដើម្បីធ្វើឲ្យទាំងអស់នឹងបានយើងត្រូវការអីខ្លះហើយនឹង what are the challenges ចឹង skill and challenges knowledge and challenges is in the same to me បើសិនជាយើងចេះវាលេង challenge ហ្នឹងមែនអត់ដោយសារយើងថាវា challenge ដោយសារយើងអត់ចេះចឹងវាគ្មិនមុនអាដាមរតនាក៏ដោយសុជាតាក៏ដោយបានគឺ very detailed slide កន្លែងហ្នឹងចឹងកន្លែងនេះដូចជា repeat ទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ចោះយកកន្លែងសំខាន់ដែលខ្ញុំដាក់ key skill and challenges ដើម្បីឲ្យយើងអាចយកទៅពិចារណាចឹងយើង audit ណាខ្ញុំនិយាយឲ្យថាយើង audit financial statement ដើម្បី prepare financial statement វាមាន basis របស់វាមានមូលដ្ឋានរបស់វាតើនោះជាស្អីចឹងនៅក្នុងពិភពលោកនេះមាន standard គេហៅ framework framework អត់ដឹងបកថាម៉េច accounting framework ហ្នឹងវាមានប្រហែលជា3ធំសំខាន់ដែលស្រុកខ្មែរយើងយក2សំខាន់មកប្រើគឺ IFRS ហើយនិង IFRS for SME បើកូនសិស្សរៀនខាងគណនេយ្យប្រហែលជាលឺនេះនឹងលឺឡើងមិនដឹងប្រហែលដងហើយឯងក៏ប៉ុន្តែ IFRS មួយប៉ុណ្ណឹងពាក្យ4ម៉ាត់ហ្នឹងវាមានរាប់ពាន់ទំព័រក្នុងហ្នឹងចឹងអានឹងជា knowledge មួយដែលសំខាន់ដែលត្រូវឲ្យ auditor ចេះប៉ុន្តែមិនមែនន័យថាចេះទាំងអស់ហើយណាអត់ចេះទាំងអស់ទេព្រោះវាច្រើនពេកstandard IFRS មានប្រហែលជាង40បូកសរុបទៅចឹងដើម្បីឲ្យយើង succeed as an auditor successful auditor យើងត្រូវចេះអាហ្នឹងចេះ IFRS ចេះ IFRS for SME ដឹងហើយណា IFRS សម្រាប់ public interest entity រៀបចំដូចជា bank deposit microfinance ដូចជា insurance ដូច listed company ត្រូវតែប្រើ IFRS ដែលយើងហៅថានៅស្រុកខ្មែរយើងហៅថា Cambodian IFRS ចឹងអានឹងជា hard skill មួយដែលសំខាន់ដែលយើងត្រូវចេះចឹងអានឹងឯងដែលជា challenge យើងរៀននៅ4ឆ្នាំខ្ញុំគិតថាខ្ញុំអាចខុសប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំគិតគឺគ្រូយើងច្រើនតែបរៀនអូខេដាក់លុយចូលក្រុមហ៊ុន debit cash credit capital ខ្ញុំទិញ asset debit fixed asset credit cash ប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងថា which standard នៅក្នុង IFRS ឬក៏ which standard នៅក្នុង IFRS for SME ដែលគេថាអូខេពេលដែលឯងដាក់ capital ចូលជា cash ត្រូវ debit cash and credit capital which standard that is the very important basis that accountants in the world challenge each other ក្រុមហ៊ុនរៀបចំរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុត្រូវទៅរកអាកន្លែងហ្នឹងឲ្យដឹងថាកន្លែងណាគេនិយាយអញ្ចឹងដល់ពេល auditor ទៅ audit គឺទៅមើលអាហ្នឹងថា debit ហ្នឹងត្រូវអត់ credit ហ្នឹងត្រូវអត់អញ្ចឹងត្រូវមានអំណាងថាខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងដោយសារ paragraph មួយនេះបោះ standard មួយនេះដែលខ្ញុំអាចខុសប៉ុន្តែនៅសាកលវិទ្យាល័យប្រហែលជាបរៀន debit និង credit ហ្នឹងប៉ុន្តែអត់ថាវាមកពី standard មួយណាទេអញ្ចឹងយើងជា theory គឺបរៀនអញ្ចឹងហើយអូខេ
តាម standard ផ្សេងពី bachelor IFRS ណា Okay that's good that's good ចឹងអានឹងវាជា basis ដែលយើងយកទៅប្រើសម្រាប់កត់ត្រាសម្រាប់ឲ្យ auditor មក audit ចឹងអានឹងចេះ hard skill មួយ accounting ប៉ុន្តែដើម្បីជា auditor បានយើងត្រូវចេះ auditing techniques and theory methodology ទៀតចឹងអានឹងមួយទៀតដែលថា hard skill មួយទៀតដែលយើងត្រូវចេះបានយើងទៅ audit គេបានចឹង auditing methodology ហ្នឹងក៏ច្រើនណាស់ដែរដែលយើងត្រូវ follow ហើយពេលយើងទៅ accounting firm មិនមែនតែ Deloitte ទេ all accounting firm គឺពេលដែលយើងទៅគេបរៀនអស់ហ្នឹងដើម្បីយើងចេះយកទៅប្រើក្នុងការ audit ចឹងអាហ្នឹងជា hard skill មួយដែលសំខាន់ចាំបាច់ហើយរៀនអត់ស្រួលទេរៀនពិបាកដែលពិបាកហ្នឹងហើយជា challenge ទី2ខ្ញុំដាក់ people skill maybe really bad English I don't know but for me I understand it ដែលសុជាតាក៏ដាក់ថា soft skill ប្រហែលគ្នាហ្នឹងដែលខ្ញុំចង់និយាយគឺពេលដែលយើងធ្វើ audit មិនទៅ audit ទេមែនទេទៅ all businesses are dealing with people so if you don't have that skill that's another challenge that's why here is a key skills and challenge at the same time ពេលដែលយើង audit យើងធ្វើការជាមួយអ្នកណាខ្លះយើងមាន assistant របស់យើងធ្វើការឲ្យយើងត្រូវ review ការងារគាត់ចុះបើយើងអត់អាច convince ឬក៏ support ឬក៏ motivate គាត់ទេគាត់ឈឺរហូតទៅគាត់ខ្ជិលឈឺរហូតទៅឬក៏ស្អីអញ្ចឹងវាពិបាកអញ្ចឹងមិនថាមនុស្សដែលយើងធ្វើការជាមួយច្រើនជុំវិញខ្លួនមាន assistant យើងមាន peer យើងមាន boss យើងមាន clients so many people បើយើងសុំឯកសារពី client អត់បានសម្រាប់អាហ្នឹងក៏ audit អត់ទៅមុខដែរអញ្ចឹងបានវាសំខាន់មែនទែនដែលយើងមាន soft skill តែដាក់ soft skill ហ្នឹងសុជាដាក់ soft skill ហ្នឹងខ្ញុំដាក់ soft skill អាហ្នឹងសំខាន់ព្រោះ you work with people you must be able to communicate persuade influence convince and work as a team very important in audit otherwise you are not moving there and number 3 commitment ហ្នឹងហើយ ethic ក៏តែ ethic ហ្នឹងត្រូវខ្ញុំចង់ថាអ្វីដែលខ្ញុំចង់ emphasize គឺ commitment វាណុតគាត់បាននិយាយថាកាលគាត់ចូលធ្វើការដំបូងជួនកាលដាច់យប់អាហ្នឹងមិនមែនទេឥឡូវលេងជាអ្វីដែល you should expect ហើយឥឡូវ work life balance មានច្រើនណាស់ប៉ុន្តែស្អីក៏ដោយដូចខ្ញុំនិយាយទី1និងទី2 technical skill commit to learn accounting skill យើងអត់ commit to learn then you are not going to succeed អាដាមរតនានិយាយច្រើនកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំពេញចិត្តអាដាមរតនានិយាយច្រើនណាស់កន្លែងហ្នឹងទី1 do not work for money when you are junior right when you start your working my word is work to learn not work to earn if your mindset is work to learn then the commitment may follow there as well of course អាដាមក៏និយាយដែរថាពេលដែលយើងចេះទៅគេចង់រក្សាយើងហើយគេ promote យើងវាទៅឯងឲ្យតែយើងចេះយើង commit of course attitude and so on and so forth ប៉ុន្តែ attitude ចូលកន្លែង people skill យើងត្រូវមាន attitude កន្លែងហ្នឹងbut commitment is very important I put here commit to succeed no commitment no success almost always all the speakers here example of whoever Bill Gates whoever they commit so much to be there it's no easy silky way to success you have to learn and earn the trust then money will come later so that's very important the last message that I want to give you this time is
start. Um, of course, we have a tax consultant here, tax regulator, and every one of you. But I really want to say, start as an auditor is very good for everyone. Here you see the arrow ព្រួញ auditor នៅខាងក្នុងហើយព្រួញចេញក្រៅមានន័យថាម៉េចបើយើង start as an auditor ក្រោយពី certain period ដែលខ្ញុំ recommend ថា minimum 4 years and if audit is not your career is not your cup of tea then maybe within 5 years you can move. Why? There is a lot of career leverage from the audit. Vinod, I think you started as an auditor, not tax, right? So Vinod is a real example here. He started as an auditor and he can move to tax. And he's now senior manager or director already in tax. That means what? Audit give you a basic skill of accounting and a control mindset. What could go wrong here? What could go wrong there? So you have that control mindset. They say accounting or finance is the, what is it? The vein of the body. If you don't know accounting, you cannot read financial statement. When you become a CEO, you don't know how to read financial statement. That is so important for CEO to understand financial statement, right? So I have plenty of experience. I have plenty of examples to tell you who has moved from auditor to tax, who has moved from auditor to financial advisory, who was the auditor have moved to the CEO, then also to risk advisor, to business owner, because accounting knowledge and auditing concept build you a mindset to, accounting, you know everything in the company, right? Accounting transactions, right? Every transaction must go through accounting to record it. Otherwise, how can you operate? The cost, the revenue, and everything must go through this accounting. So important that you should start from the audit. Of course, if you like tax and you want to work as tax as your career, that's fine. You go tax, but you can leverage in a fast road. I give you another example. If you after finishing at CAMET, then you go to say, I don't know, maybe a big corporate like here, we have say Unilever. If you go to whatever role in Unilever, you cannot be a chief accountant on day one, right? You must go to either account receivable clerk, account payable clerk, treasury or cashier, whatsoever. Then if you are clever, if you are smart, after 5 years, you may be an account receivable supervisor. You may be an account payable supervisor. You would not be an accountant. You cannot learn in those industries within 4 or 5 years to become a chief accountant. But if you start as an auditor, within 4 or 5 years, I almost guarantee you can jump there and become chief accountant. My example was like less than 2 years audit assistant left for a deputy finance controller position. So my message here is, if you want to be in this accounting field, start your career as an auditor for a minimum of 4 years. Then you can do whatever you want to do after that. Thank you.